Aql-i tura ɣer la sortie-ina, qrib ad awḍeɣ ɣer lǧiha n Tigrurda. Atnin ǧǧan At Waban, tiẓgi-nni akk zfiri. Amkan-agi as-qqaren Tteffaḥ neɣ lḥemmam n wedrar. Dagi, Tteffaḥ neɣ lḥemmam n wedrar. Tzemrem ad twalim, yeɛni, syagi, ayen at isem-is, Aẓru n Ṭhur. Atah, mission accomplie, la randonnée réussie. Atan neffeɣ-d s abrid ugudru. Abrid n Tigrurda. Hata. Mazal-iyi cwiṭ-agi. Hawlik. Ha, takagi uẓru n Ṭhur di tiɣilt-inna ad d-yeččal d amellal.